Урам тӑрӑх патшалӑх символӗсене вӗлкӗштерсе Ҫӗнӗ Шупашкарта Раҫҫей ялавӗн кунне халалланӑ акци иртрӗ. Ҫурла уйӑхӗн 22-мӗшӗнче ҫӗршывра патшалӑх ялавӗн кунне паллӑ тӑваҫҫӗ. Вӑл кану кунӗ шутланмасть пулин те ӑна 1994 ҫултан Раҫҫей Президенчӗ хушу кӑларнӑ хыҫҫӑн уявлама тытӑннӑ. Ахальтен мар. Историе илес пулсассӑн 1991 ҫулта Ҫак уйӑхӑн 22-мӗш числинче Мускаври правительство ҫурчӗн тӑрринче виҫӗ тӗсрен тӑракан ялав вӗлкӗшме пуҫланӑ. Ҫак куна халалласа хуласенче тӗрлӗ акци иртнӗ. Ҫӗнӗ Шупашкарта, сӑмахран, хастарсем Ҫӗнтерӳ паркне пухӑнчӗҫ. Вӗсем иртен-ҫӳрене шурӑ, кӑвак, хӗрлӗ хӑюсем валеҫрӗҫ. Унтан автомашинӑсене патшалӑх ялавӗсемпе илемлетсе хула урамӗсем тӑрӑх 12 ҫухрӑм кайрӗҫ. Ҫул Винокуров, Совет, интернационалистсен тата Женя Крутова урамӗсемпе иртрӗ. Эпир кашни ҫулах проводить тӑватпӑр ку мероприятине. Кашни ҫул кашни ҫулах нумай та нумай халӑх участвовать тӑвать ку мероприятинче, потому что праздник те вӑл ҫамрӑк праздник. И халӑх штаб лайӑх чун-чӗререн мӗнле хӑйне туйса тӑтӑр тесе эпир ӑна вот флагсемпа пек российский флагсемпа мӗн хула тӑрӑх ҫаврӑнса ҫӳресе как бы популяризовать тӑватпӑр ӗнтӗ темелле. Хастарсем хушшинче вырӑнти депутатсем, тӗрлӗ пӗрлешӳ ертӳҫисем тата хула ҫыннисем пулчӗҫ. Акцие хутшӑнакансене ытти водительсем те машинисемпе сас парса хавхалантарчӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Леонид Петров, Михаил Солин.